buat ayamnya yang ngorok parah, ngorok lama ya. Jarang orang pakai ini ya. Nah, kasih ini aja nggak apa-apa nih. Yang ayamnya ngorok lama nggak sembuh-sembuh, kasih ini aja nih. Kasih 2 butir, tambahkan amoxicillin 1 ya. Kasih pagi sore, insya Allah cespleng. Nggak mesti harus ayam senot, ayam ngorok pun dikasih ini bisa sembuh. Ngorok yang berkepanjangan ya, kasih aja ini anti senot. Jangan takut-takut, nggak bakal overdosis. Kasih aja 2 butir, tambahkan amoxicillin 1. Kasih pagi sore. Nah, ayam yang matanya berbusa nggak mesti cacingan ya. Kasih aja anti senot pun bisa sembuh. Insya Allah sembuh. Jangan lupa bismillah. Anti senot cuman 11.000, 12.000 ini. Ini buat ngorok mata berbusa juga cespleng ini. Banyak manfaatnya ini. Jarang banget orang yang pakai ayam ngorok dikasih anti senot, itu jarang. Kalau saya coba semuanya, mana yang paling jos, mana yang paling manjur, itu yang saya pakai. Insya Allah 1 kali kasih berkurang ngoroknya, 2 kali kasih insya Allah sembuh. Ya, coba aja anti senot, insya Allah cespleng. Monggo dicoba.